Inwaragawag ti Social Security System North Luzon ang mabalinan nga agaveil dagiti miyembro da iti anaapektaran iti bagyo kan habagat iti Emergency Loan Program ti SSS. Maka-avail dagiti member iti 20,000 pesos kas relief gapu iti agtutuloy a panagtudo. May payan dagiti imutang iti innam a bulan na grace period manipod iti panaka-release ti utang sakbay da nga agrugi nga agbayad. Adaan daytoy iti interest 7% iti tunggal tawen ken mabayadan daytoy iti uneg ti 3 a tawen. Ti ALP ket paset agtultuloy a panagkumit ti SSS amang ipaay iti dagos a pinansyal a tulong kadagiti miyembro ang naapektaran iti bagyo ken habagat.